Soalan yang bagus. Kata orang Melayu, tak kenal tak cinta. Orang yang menghentam Albani, buku apa yang dia baca? Buku Albani. Ada seorang hamba Allah, dia balik dari Mesir, paling benci dengan Albani. Duduk dengan saya, tapi dengan lemah lembut saya katakan, Syekh, buku Albani buku apa anda sudah baca? Satu buku Albani pun dia tak baca. Kenapa dia hukum? Tidak adil lah tu. Kena adil dulu lah. Kerana keadilan itu membawa kepada takwa. Anta tak baca buku yang ditulis oleh Albani, anta hanya membaca buku-buku orang yang menghentam Albani, dan orang yang menghentam Albani belum tahu dia sudah membaca buku Albani. Dihentamnya Albani, buku itu yang dibaca. Kenapa buku yang ditulis oleh Albani kita tidak baca? Jadi kalau kita nak berlaku adil, kita baca dulu. Saya tidak fanatik dengan Albani, saya tidak galau kepada Albani, sebab di dalam Islam galau dan fanatik itu dilarang. Tetapi kita bersifat adil. Walaupun saya hanya beberapa kali kesempatan duduk dalam majlis Albani, duduk lama di Mesir di musim haji, dan pertama sekali saya rasa saya menemui Albani berceramah di Rabita Alam Islami, di Muslim World League. Kemudian di beberapa tempat yang bila saya tahu saya menghadirinya, dan orang ni hebat. Tidak bercakap kecuali dengan Quran dan hadis. Tidak menjawab soalan kecuali dengan Quran dan hadis. Berbeza dengan ulama-ulama sufi yang paling benci kepada Albani, bercakap ikut akal-akalan. Jadi Albani, setelah saya membaca dan membeli semua bukunya yang ada di rumah saya, subhanallah, hampir semua buku Albani, hampir semua, walaupun tak semua, hampir semua saya miliki. Dan di antara buku-bukunya yang mentakhrij hadis-hadis, subhanallah, dia ni orang hebat. Tetapi kalau kita tak pernah baca, saya yakin orang yang menghentam Albani, bahasa Arabnya pun tak betul, ikut-ikutan. Ada satu aliran yang sudah mati di negara Arab, Al-Malbariyah. Itu aliran yang kesasaran. Malu mereka, sekarang sembunyi. Tetapi orang-orang bodoh yang terpengaruh dengan aliran ini di Malaysia, kerana di Malaysia masih banyak orang yang jahil, maka aliran ini dihidupkan semula. Saya tahu orang-orangnya, tapi jangan dikedepankan, nanti orang ikut dia. Orang ini adalah mengikut aliran Al-Malbariyah, Malbari, yang mana aliran ini sudah mati di negeri Arab, orang tak mahu dah. Tetapi di sini sudah dihidupkan sebulan. Orang ini yang paling benci dengan Albani, ataupun golongan Al-Ahbash. Jadi katakan pakar hadis tetapi sufi, yang kuburnya sekarang ditakdis, sehingga orang boleh bawa tanah daripada rumahnya, taruh di kuburnya Ahbash, lepas beberapa hari dapat berkat buat balik. Ini namanya kuburi. Pakar hadis apa ya yang kuburnya ditakdis seperti itu? Sedangkan Rasulullah SAW dalam hadis Bukhari mengatakan, la'anallah al-yahud wan nasara ittakhadhu kubur anbiya'ihim masajida. Allah laknat orang Yahudi dan Nasrani yang mana mengambil kubur-kubur nabi mereka tempat beribadah. Ini bukan saja tempat beribadah, tanahnya ditakdis, disucikan. Itu Ahbas. Sampai sekarang ramai orang yang cerita dengan saya, ada orang-orang bodoh ni dibawa tanah, dibungkus cantik-cantik, ditaruh ke tempat Ahbas ni, kuburnya Ahbas. Ini direkam, masuk YouTube nanti. Saya bertanggungjawab untuk cakapnya. Setelah berhari-hari, makin lama makin mahal bayarannya. Bayar, bukan free. Jadi si bodoh tu taruh, nanti bawa balik ambil berkat. Berkat apa? Orang mati tak beri berkat. Kalau orang nak beri berkat pun ilmunya, tapi ilmu Ahbas jangan diambil. Ahbas ni ilmunya karut. Syirik banyak di dalamnya, khurafat banyak di dalam sains bina-bina. Tapi banyak tokoh-tokoh di Malaysia sangat mengangkat Ahbas. Di antaranya Jami'an Al-Ghab. Oh, Ahbas tu diangkat habis. Abu Syafiq di antaranya. Itu orang-orang yang paling marah kepada Albani. Dibuat satu blog, ditaruh nama saya. Saya tak kena mengena. Di dalam blog tu macam-macam ditaruh. Kemaluan laki-laki, apa ni? Najis manusia, ditaruh kat situ. Yang jadi mangsa paling kuat anak dengan Dr. Asri. Betul kan? Subhanallah. Ini kerja orang-orang yang bukan gentleman. Kata orang, baling batu sembunyi tangan. Jadi orang-orang yang benci kepada Albani, dia tidak membaca buku Albani. Kedua, memang hasudinya kuat. Dia bangga dengan ilmu yang sedikit padanya.
Albani bukunya berjilid-jilid, dia satu buku Arab setebal ni pun tak mampu nak tulis, dia hitamnya Albani. Apa manusia ni? Setebal, jangan setebal ni lah. Setebal ni buku Arab pun dia tidak tahu nak tulis, tak mampu. Nah, Albani kutuk begitu dan begini. Ya, saya tak malu kan tak? Albani dah meninggal pula, tak katakan seperti itu. Masih hidup, senyap semua. Hatta Sakaf semasa Albani masih hidup, gurunya Zamihan tu, yang ada link dengan apa, dengan Syiah, yang sedang dipantau oleh kerajaan Jordan, gurunya Zamihan Al-Ghar, dia berpahaman Syiah, dia ada kerjasama dengan Syiah. Anak muridnya sekarang sedang sibuk-sibuk di mana? Di Malaysia, di Singapura, untuk menghentam Albani. Dikutuknya Albani. Ya Syekh, anda punya bahasa Arab pun masih mudah. Anda nak hentam Albani. Saya tak kalah kepada Albani, saya tak kalah kepada siapa pun. Tetapi qulil haqq walau kana mur, katakanlah benar walaupun pahit untuk ditelan. Jadi Albani adalah mujaddid abad ni. Semasa bin Bas hidup, bin Bas mengatakan bahawa dia seorang mujaddid, seorang reformer, seorang ahli hadis. Begitu juga Syekh Utsaimin dan ulama Azhar sendiri mengakui kehebatan siapa dia? Al-Albani rahimahullah. Wallahu a'lam. Jadi saya bukan mempertahankan Albani, saya mempertahankan kebenaran yang dibawa oleh Albani rahimahullah. Doakanlah dia supaya disyukuri oleh Allah SWT kebaikan, dan mudah-mudahan ilmu yang diturunkan kepada kita adalah ilmu yang bermanfaat. Ya, itu jawapan saya sering. Ada soalan yang lain?